Ma bello, ha? Me zo paotr al lizhiri. Me 'meus drannek evit Alan William KV 2005. Peseurt gwenn eo? Gev? Nann, peseurt gwenn eo? Deus perzh Marcel 2024. Gwir eo war-c'hoazh bloaz paseet. Me zo c'hoant da lenn deoc'h al lizher. Ma 'z int bet al lizher, ket al lizher, met bon. Da lâret eo GS, n'on ket tre p'emañ GS. Alan, mil mersi deoc'h ha drugarez deoc'h zo lenn-ti gant Stubel bev. William, arabat chom betek an trec'h bep noz. Ah, GS goude skrivet. Krog em eus gant tu fall. Nann, bon. Deus perzh Marcel, n'on ket evit bout ganeoc'h henoazh, met 'm eus c'hoant da gas ur gontadenn deoc'h memes tra. N'eus naet da lenn gontadenn Marcel deoc'h. Alors, kontadenn dimiziñ ar go. Oa ket tamm a go. Ul loen, ul loen bihan tout, du, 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 du. Un dal a ra toulloù dindan an dindan douar ha pa vez graet toulloù dont a ra er-maez bern douar fresk. Neus dimeziñ ar go. Mersi bras deoc'h, Corinne. Neuze Wech e oa ur go, ur feumeulenn yaouank, ya, tammig stad enni memestra kwa. Ha deuet e oa dezhi c'hoant da zimiñ, da zimeziñ ma peus c'hoant. Tammig troidigezh 've re war ti peseurt mod 've preg ba-du kwa. Nann, c'hoant 'oa dezhi da zimiñ met dimiñ gant piv? C'hoant eo da dimiñ gant un den galloudus ha plaset uhel. Met pelec'h ket en Moskva. Oh, un neñv pe nann, an doa ma peus c'hoant. An oabl zo plaset uhel ha setu me go on da gontañ e gontadenn d'an oabl. An oabl 'neus lâret dezhi ah ya sur me zo plaset uhel. Me c'holo ar bed a-bezh. Met ret eo lâr memes tra, ma n'eus ket da stered nag da loar nag an heol, me zo nebeutoc'h a tra memes tra. Ar go An ya met gwir eo. N'eo ket an oabl a zo muiañ galloudus er bed, an heol eo. Hag a go da wel an heol ha da ober troadig deomp. An heol, met fier-ru da lâret dezhi, ha ya 'vat. Memes ur galloud abominabl. Ma gall a ran. Ankouaus. Gall a ran. Skarzh kuit. Se zo un dra fall memes tra. Ma benn 'moc'h tapet berr mos n'eo ket aes. Ar vi zo unan 'ba o bragoù e ret deoc'h n'int zimerdiñ memes tra. Gall a ran-me skarzh kuit tout ar skorn me lâr. Ah ba ya, setu tout an skorn, pienteñvalijenn d'un taol gant ran gober mat. Bon, n'eo ket pour dire, mais da lâr franchement, ma n'im go. Ur c'houmoul etre maen ha boulloù-dour, ma n'em eus ket fet ebet din. Go souzet da vat, ba neun ne ti an heol a zo muiañ galloudus war ar bed. Ur c'houmoul eo. Ha setu ar go bet da roul d'ar c'houmoul ma timiziñ 'rafe eñ dezhi. Ar c'houmoul da lâret eo. Ah ya. Me zo plaset uhel, ivez. Me zo kap da lak teñvalijenn war an douar a-bezh. Me zo kap da lak dour beud war an douar. Mais n'eo ket peogwir met da lâret franchement ma vez un taol hel, un taol avel. Ma vez un taol hel, me 'vefen skarzhet kuit met diouzhtu quoi. Ha dipitet un tamm bihan me go quoi mont de ah ben d'ur c'haloupat ha d'ur c'haloupat a lec'h an hel, me founnus an hel, da oa dezhi mont founnus. Ha da heul gant el ben da gober blev dezhañ kwa. An eil 'neus lâret dezhi ya. Me zo kap da lakaat revuziñ. Me zo kap da pilañ gwez, da ziskar gwez. Me zo kap da lâret an douar da grenañ. Ar mor da zev. Mais detre, detre, me faut detre. Mais dirak ur roc'h n'on ket kap da vont ebet. Dirak roc'h Telwenn Sant-Gidol e Badus ba traoñienn ar Sent n'on ket kap da vont ebet. Ha setu ar go degouezhet ba Bro-Breizh. Gant draoñienn ar Sent dirak an delwenn Sant-Gwenole, roc'h an delwenn, a ra neuze da ya, du eo. An heol, c'houl, an heol, glav, Dreuz, reuz, ne ra ket met tremen, zo galloud warnon tamm ebet. Mais, mais, n'eo ket pour dire, mais da lâret franchement, ça, ma teufe ur go de roll e garidenn dindan, me 'vefe tapet berr ha lakaet fall mont da vrallañ ha setu me go war e penn-rec'h en e son mos e fri, fri a-du, fri a-du. Me, lâr-hi, ar go eo ar muiañ galloudus 'ba bed, me eo ar muiañ galloudus er bed a-bezh. Ha diboa an amzer-se. N'em zimi ar go etrenek.